kuruga tokan lakini ende otoka banga twensi katokwanda saa utora kurmambi until here we're talking about the youth and the church abana twa bekire abasa ni kanisa kaibale bara kwanda sibakorwa people do not understand we are judged they are judged as saying the kiri na mosai like montaru ku understand ko wera tamatem abasa ma tabe kiri standard gete erenga abanta bange banje te korba basa ko ba emotional and no kweka yanya bantu gete bale control de ibongo boko bara hormones and they can do anything about karakende yonse nona se kanisa ndai ko trusted ngana ko yonto gete bakara na about mood swings chikogana ne environment yare na bare batrinda basa mbale ayande buku yetakosoma origeri characters bara bonsi ipi igo bakomanywa torara basa usekera bara abana ibintu binge bakolete babikolete kera bara basa usekera bara abana njira neze bero ko nga muntu gete abanda to na ukoti most of them they influenced the world when they were youth Jehovah is the powerhouse of destiny Kende Jones no wanyene huko tenenia nseko cha kuoroba njenzi abana ko arakenya ya goto na buba butanyire njenzi batacha ngombe ko gamba abasa nabo bwate chinguru cyo kore binte binge tatikane dende chinga kichinyinge abaka misunderstood so the panel you had nega ni riko baenwe abantu babanda ko kwaguri bakapnaliria rinda basa embe mengera tonde kusiyo kino kamaite nagnata ngamo dana ngatenga kwani kusiyo ogwa US ngomba ko ngako nakuru amanya ngamo ko tadi bakari nene ase abokarari ebe ase kanisa gose ase binyoro to ase society. Thank you oinchenguru kwa mkati anok pastor oitubiri tukulia rero that is the term kila da ko ngati pastor itubiri tukulia rero akoro kwa Rogers Nyaneti na kamaro ke Nyaneti lakini asinge njonguru ga gabuga tutu na rero ndakuru matalia asabatu bali bagotuweka na abatora na batwiki lakini warugoro lembe atenga ogode omugirango atabe B T 2 ondo kwense acho monyora amababigo mukora rikurugabu usaidi yago sini karibu wase litkolia rero ndiro sangere sadaka ndabanga bone sadaka ngo sangere to ejo izuko to mene ingoli kadi ndiro ka ochap again ndwanyo ko sangere sadaka gaga and when we have something to do we always do it with a lot of love karibu thank you atwa marande yo ndemana sana yo sabo sana thank you karori kuruga twens ndemana sana omo tayira dinande na unda takoreri bageri abene kwalganie asengencho yo kugera waito ase litukeli galia rero dia sabato mubaso ekarato kuyiri Biblia korengana buna umwiko machanu araturae tikato sabe asa biamano kwa toretiro baro biamano asengencho ya bionse fikwa bangira asengencho mbagemaito na ende kato chikuliri Biblia nyasato asabe ngoto chene bengele byetu elinde toigwe gogokwana anane gogotokwanira buri yabo abotoisana egoto asabira ase tele chinguru eletele Yesu Kristo motoria amen ibonta gete twigere egentege akamoigatu kurwa ase Biblia korengana na tebire mwikara torae na bonda tenko borie omotegereri no tengeri chingaki oweta ase Biblia otima tose kwana korora ase Yesu akorera kayesa koyiria mariga ongo tebore ngabaga kamba bwene tose basa kamba bwene tikorera trende Biblia ngoro kiere na Yesu na yiritia mariga ndumanya tiri abo tambe kurwa se tabu kya Yohana ekarajita se nyumba yabo Lazaro kero Lazaro akwete akanyora musubati mwabo Maria na Marita Yesu akayiria mariga korengana bitabu kya Yohana 10:35 but entunde ine ya muntu bali kintunde ibere ase Biblia Yesu akoyiria amariga na kintunde chibere ine ya mana tabire akabere geri kirase tabu kya Mathayo Matthew, the book of Matthew, also metabu kya Mathayo 19 Yesu nkuyiria amariga kitabu kya Mathayo 19 also makwae meronge ne yemo Matthew 19 verse 41 Biblia ya gote banga
Ndatasome muna wiki gusi Biblia mbwata gerotebanga Matthew chapter 19, not Matthew, I'm sorry, Luke chapter 19 verse 41 ekaro Yesu akoyiria amariga entunde ya kabire yumono tutaiga soma korengana no kuyiria amariga kwa Yesu 19 verse 41 gerotebanga ere agachia guika ange akarora omuchi akayoyereria amariga ere agachia guika ange akarora omuchie akayoyereria amariga oyo Yesu ososo makurugoro na yakorokia Yesu kare kaguchengerwa ekerago so ase omuchio Jerusalem ria rinete tigere ria rinete akabaga kwarerwa chianga inse na mato ya makendo then our fasamba rengo raso musangere kanoria bamubora borete Batrinde kweka verse 41 ase Yesu awe chandera Jerusalem Biblia yatebirenga ere agachego ikanye akarora umuchi Jerusalem ekeraya rora akayoyereria amariga ndatubweroria ninki yekogera Yesu ekera ikirange awochwaso aso Jerusalem akoyoyereria amariga. How special was Jerusalem? Yani Jerusalem yotoko soma igase Biblia ngurukia bwatero kubwa emechinde ndubwate mechinde ngase seboni ndubwate New York injiro cities, great cities, New York, ndubwate Johannesburg, ndubwate Nairobi ya Kenya, ndubwate chinse chine na chimanyire Moscow, chikwane chinse chichons toko Washington DC, ndubwate mechinde chiri yange menene, but bono Jerusalem igo bwate bagari nene Yesu akadeko yoyereria mariga inki yogara Jerusalem ogotwara ri bagari nene mbaka Yesu akoira makeko mwire Yesu kuyoyereria mariga Jerusalem iwo rengo mochie tratebe this was the physical address of God on earth yani na Jerusalem nens no mochie Nyasaye arenge kuerenga Nyasaye ku associate no romano because karakoruria asensengima Nyasaye na choreta ba Israeli aenda gachore nsi ya Israel kerabare kananiaria akayachora kobanga noara abega gakuerukia kurwa uchi asensengima na Jerusalem na ria Israel Jerusalem ugorenga bononga no romuchio monene bwenseria na Jerusalem aiga no the Ark of the Covenant yani sanduku ya machiko ase okobo kwa Nyasaye so Jerusalem yamana koba it was the physical address of God on earth yani ngano Nyasaye ari ya kabanga ngo murgi kwa ringa Nyasaye omonyore ensengi maso kwa komonyora Jerusalem na kigara Jerusalem ngo twari bagadi nene kubwa michinde yonsi by then mtu agwate mnabono Egypt nere yange superpower nere yalenge ensenene ya manyire nona ba Filistin ba bwata chinguru kera mba igete bakahosa ba Israel aba Asiya mba bwata chinguru kera na bravo ba igete ngakinde bakahosa ba Israel but Jerusalem was the physical location yani asinya sai ali associate asinya sai ali gotoka yale kama mango morgi kwa renge no kwa kama nyor Jerusalem ayase Jerusalem enyo go chumagega no aria ekero Abraham abatedwa ndaje kuruke ngwanso mongwano yokoro kwa Isaka sal kurukonga Mount Moriah no aria sago tebigwa agenda chukumura ikimwanso keria sumo asego tumukeria atigeta abakori mirimo ba agatira no mwana oria yokoro kwa Isaac no Jerusalem yekete kwa gachwa Mount Moriah igo yabwate ribagari nene no ngo chakera nyuma aria ekero Nyasaye kumurangeria Abraham aiga no aba the priests and the prophets yani abakwanya banene naba bani banyasaye barenge kurwera ebimwanso namasabo ekarabale gutuna gati bakorerera ensi ya Israel kujya Nyasaye igo Jerusalem igo yabwatiri bagari na sengencho aiga no abakwani balikurera ebimwanso aiga no ababani barenge gusabira aiga no nabaruti barenge wakera mabuta bamana ushaka ko mirimo ase ensi ya Israel aiga no asenga kiyemo kurigereria omongwano yokuru kwa Jacob Yakobo ekerago tamakuru sobo akare kogenda bungina rume ekerago tamai kirenchera ndonyo utenga kiyeme kerege tenchera akarosa alipefel ekerarosa akarara na ekerarara akamara korora chindoto agatora chindoto ebukwe batawanga akarora aba malaika akarora ngasi
ekobekwa etachete ense na iguru. Then aba malaika bakaba bagotrimboka bagotira. We know that reporting system. Aba malaika balukurugoro babugoria reports from the earth. Babugoria chirobot korunsa baira asenya sai na kuruya asenya sai bareta masese niko cha sense. Alia ase Yakobo ararete akarora igoro gekubwatana nense ekubwatanirwa ne chingasi chiria no Jerusalem yarenge. So Jerusalem tari yachaka gotwara chingaki gotwara obo timu na gotwara ri musuri giye Nyasaye ekero ku Jerusalem yachagete mapema ngatwatebire kuruchika kicha Abraham oje chingaki cha Isaac oje chingaki cha Yakobo ya twarete ribagari nene Nyasaye atemete kwerukia wochase enseye bona chinse chinene tumanyete na nakwa ne chigo chirendire mono kobwa se chinde chionsi ekaro kuriria na seme chitokorwa ense ekorkwe capital city igo konyarno na majeshi na security yae igere entimwake kubwa nsema chinde chionsi nakekora Jerusalem yeye ya giteire nakekora Jerusalem yeye ya bwata chinguru chigo kwane kamano kubwa ndonsi. This what we are going to ringa why is Christ crying over Jerusalem? Inki Yesu akorera Jerusalem ne egange nene twarore gaiga worship ama Nyasaye nabwate Yesu nabwate libagari nene when it comes to worship ngosoma tole namariko nabakoro kyanga bintu byonsi none bituko kanga great controversy yani se yiye nene gendrete monne se yiye igekoba ase ogosasima na ase gesasimero na ase physical location ya Nyasaye na ase amangana worship agokora abuno great controversy ekoba mono yani abuno ese yiye ne turbanene nakoba na kigora bono Jerusalem egoto ari bagari nene gochase enkoro ya Nyasaye na enkoro ya Yesu. Iyo twasoma verse 41 yatebanga ere agachia woika ange akarora omuchi akayoyereria amariga. So Yesu igakoyeria amariga asomuchi yo Jerusalem asengenjo aiga this was the central place of worship services. Aiga no egesasimburukiare aiga no amasabare gokorerwa aiga no the presence of God okobo kwa Nyasaye kwa renge ige korokyanga Nyasaye nabwate konsani enene when it comes to worship nabwate libagari nene nabwate omunuso nkonusuare mono ase andonsi amasawakoba. Of course the matenge quorum ya Nyasaye when it comes to worship is 2 or 3 nagira atebanga asebabire at Matthew asebabire gosepata to baomeranire bagosanga lingana liane na incha abunonde ine quorum ya Nyasaye ikonto databanga abantu bali gosasima Jerusalem mepia balenga abange kubwane chiende no nabwate ganga ya bene egegera aigigete the worship system echake kuru asumucho Jerusalem because na twasoma kurumagaria Old Testament Nyasaye niga bwate eganga yokwero kero kya sensengima wetera ase ense ya Israel na abunga yareko yakora kuru ase umuchiuria Jerusalem. So it was the headquarter of God's worship in the whole world. Yani na Jerusalem yarenge nganero obugatagati Jerusalem neri alenge obugatagati woko sasima Nyasaye asesengima inki ekogera tware tamanganaye Yesu yako yuga mariga asengencho aroche abantu bomo Jerusalem batigete kokora keriki batungeti kokora egekogera afterwards ekayiritia mariga ense ya Jerusalem abantu bali bamenye tororo mbachite bagaoswa yani bagatia komenya korengana ne chimincho cyo Nyasaye bagachaka komenyera chimincho cyabo nekero bachaka komenyera chimincho cyabo Nyasaye akagachugwa akarusia oborende buri abegeta asibare bagaoswa bakarusia wororo bakaire bune gasusuro ukia sensende. So Yesu igakoyeria mariga in advance asengencho wetera ase okorra kwa ekubo Nyasaye
igaro chinga abantu bari barenga sumo Jerusalem igo beyondochet igo baigete bakebwatoka igo baigete bakaranga barabo n'abantu bakawaida bakaranga no muchuri ngo muchuka waida bagatiga gukora ebintu bya batungetie una abantu banyasaye ebidanga teberenga we are unique asengencho omoikonya saye no reme yaitu na into kato mairanga nturi babo tambe yani nturi bantu bakawaida asengencho nyasaye to chorire ndugwende komenya kwa ngana ne chingencho chicho nyasaye tutomenye tibo kono na Yesu yokorera okoyeria mariga asengencho yabantu baenga sumu Jerusalem then na intwe na baguturera ndatengo ngwira se tabya Matthew ekero tuguturimboka Jerusalem weyo ekero ko yirigereria aso kugera kwane I came to realize inga Yesu enchera begete value yani rigoriri abekirite city rigoriri abekirite Jerusalem rigoriri abekirite hekalu yani Jerusalem rigoriri abekirite abantu bo muchuria o Jerusalem rigoriri kirikora nganigwa ne rigori abekirite omoyo omonyabantu the soul of man yani enchire tokoranga Yesu igakoyeria mariga sengencha abwate connection with the value igabwate igento komo bekirania amo rigori ryo chiko ku Jerusalem rigori ya bekirito muchiko ku Jerusalem ekero korengani wane rigori ya bekirite enkoro ya mwanyabantu oyono enkoro ya mwanyabantu amo anyira tirito begete igekoyeria rigori ya bekirite omuchi ekero gosoma Matthew chapter 16 verse 26 naomba nisome asomo asidi Biblia kusimbwa ta Mathayo 19 merongere nemo igera tebanga ninki era wenere omuntu konyora ense yonsi ko asirie omoyoye gose omuntu inki araruye aseribaga yo moyoye abono genditinga enincho ya eneringa Yerusalem ye eyiro mochi ekere korenganigwa no moyo omonyabantu omoyo omonyabantu asobosibwa Nyasaye igobwatari bagari nene kubwo muchyo mugima o Jerusalem you can imagine ekere Yesu akorera akoyeria mariga asengencho yomuchi nekera ko yide mariga asengencho arigereria abantu binyata so muchyo bayotigire begwatokire batigire chingencho cyo Nyasaye bagojugo yoswa bono Yesu irandekera tineine arigeretie omuntu agokora amangana atamotungeti agokora amangana tari amaya korengana moyoye yani there is that trade when you trade your soul with the devil yani karo kore biasara ekaro koro gonchereria kwa onye moyo ego chiase asibirecha then ayegono igogo nitinga Yesu ekarago tinina gukorigereria igakoyeria mariga mono kubwa una yeretie amariga gochiaso muchuru Jerusalem nagera tabirenga verse 26 igatebanga niki era wenere omuntu konore enseonsi igabono enseonsi you see erine city to go kwanera omochi na igo no ya kabanga ngogeni kwengo muchuru Jerusalem bwensi nondo nainde oratori baga anyore ribaga yokonyora enseonsi lakini at the end of the day asirie omoyoye muntu yo taranyora kende gesiasa abantu mbanjete kwegerera finsas bakurukurwa maene wanaotoka akwegerera yani atagetenera abe kingpin abe nganere kusema kurwa somo chigete naro Biblia tabanga ninki emewe era wenere muntu konyora enseonsi ko asirie omoyoye ibo omuntu bagwatije semoseto we have the body we have the soul and the spirit the soul ito kuonera yani tubwata mubiri tubwata moyo no bande orugo soul tubwata na numuika bueno omoyo igore norore obogatagati woro sasima komonto the soul not tubwata the five common senses the sense of sight, the sense of touch, the sense of taste, the sense of feeling. Yani bilibiko gara kwa gendera kokore bitu byabo tambe anotu wate reasoning okorondere komonto the soul igonna ekero monto arura moyo ya abantu by the way abande baroba kanire abantu baroba korro goncheria omnyolo yabo baje uja sebirecha bayire bintu byao so ebintu biri bagokora igo bakokora sengencho baone timyolo yabo uja sebirecha akaba embuye ngao so igo bamenyete korengana the devil worshippers igo bamenyete korengana buna bako controlled
kurwa ase spirit ye mekendere so omuntu ekara sirio moyo ye ochi ase jetani ye munao yona reminatinga your common senses igochikoba twatted yani obugimo bwo botambe tomenyerete okomena okonyonga ibintu okore bya botambebi so igobigochia byasira kwa ego bintu byao ntate korianda tipa kero monta igwegente kebna biblia tera kero soma Proverbs na emeranganyo Proverbs chapter 4 verse 23 nebo atende batera Proverbs emeranganyo gukwanere romo yoyo korengana mutugwenta gukora batera Proverbs chapter 4 verse 23 Biblia yeke gusimbwa batera 23 yadawanga renda enkoro yao kubwa andonsi orendete ekyagera nao chinsoko chobugima chikurwa enkoro totebe enkoro nere soul enkoro nere nande tukuruka moyo enkoro nere bakuruka mind nere dia asoma soma 12 aliya dawanga karuende biriya ino ebeke mwanse kiya kere moyo kiterno sinya sai then yama usgo Jesus chapter 12 verse 2 yatabanga be renewed, let your mind be renewed. Yani ngachi nkoro chengo chikoru keboyia kurume yaino nere wana tebe na yanga renda enkoro yao kubwa ande onsi orendete ekiagera nao chinsoko chobogima chikurwa nao chinsoko chobogima chikurwa ekaro kwarendire enkoro yao ibona benga ngabono ayego bwata chinguru chinene chogokora mangana onsi kubwa omuntu twatde chinguru chokoira ensengima tatengore takia abakorosai kereto gukura abakorosai ibere merongo ibere nemerongo ibere neyemo kiki tugukwa na bono ekatugukwa na ngarinda omoyo kubwa kende yonsi community yente kinki community chine ase obugima bwaitu buna abakristo Colossians abakorosai datawasoma ibere merongo ibere neyemo abakorosai gateraiga chapter 2 verse 20 and 21 gaki onye mwakure amona Kristo mwatigire amoro kererio ayeri tanganya sense na se kirende mogendere debuna na agense more verse 21 yamra gateraiga timoigwata common senses kitwakwana eso ngode gatabanga do not touch, do not taste, do not handle. Inga eliorenda moyo erinda Yesu taja ko yeria mariga go jaso moyo una yerite mariga so mo chori Jerusalem. Do not touch, do not taste, do not handle. Ke usia teranga timo kuna usingira ageta bege tibija adabanga timo kuna ya adabanga timo igwa igesi mine adabanga timo mena timo tuna ya bra go ni adabanga timo huata aseki ekero ogwanja omoyo ochaka kwemeria ebintu binde bitabye bija kuja ko rusiaja igekero gasia nkom omonto okonywa amaemba omonto kunywa amaemba ye como ver a Aurora kuyeria moyo ye kuyeri senses chiaye kunyo whisky yani kunganya mondo kunganya experiences chiao kurua se obugima bwo komenyera kunywa maemba yari metie cha maemba rende kunywa maemba kunganya kuruoro kunganya moyo kurua so kunywa maemba ko chia se whisky yiri raisi but bona ko kunganya moyo yo kurua se whisky ilikuwa yana letie oja se amaemba. It may need the intervention of rehabilitation centers. Igiga netina ndichiba sa chinyinge maybe or rehabilitation or counseling or counseling na gera Yesu agatabanga ronda omoyo erinto bidota leti otarana otarena dia byobukaya ju erinto byokona kuna erinto byokona kumunka erinto byokona komena erinto byokona kubwata
renda mono tuwe so ina byo asengenjo chinga kichiria orancho moyo oso asa mangana yo ucha koyonganyi kuruoro ko yoni aso renge igeko bakongu asengenjo birechaga kwinarireire yako baraka boyoye ucha kuire na ucha igabona aso kwarenge igeko bemereme menene yuye kogera Yesu akoyiria amariga ekero twibwatokire uchia gukora ibintu ebyo so nya tunareti amangana gossip onya tunareti amangana unya gotora toria amangana rendo moyo tubwenaria onya tunareti amangana yo bunyaka rendo moyo tubwenaria onya tunareti amangana yo kona wote bintu byabanene rendo moyo tubwenaria onya tunareti amangana yo kunye binyuwe bitindi rendo moyo to biswa egora erore kumure onya sawa wancherore igo igira ororo kubwa ekerora so the other side ekerora so mende egora ocho kuino kuruorgo gocha na vera be emerememe con pianya sato sosenie ase eretaria Yesu Kristo motoria date kokoro saba ya saimbi amono naenda sengencho wanchire toigure lingana liao korwa se Biblia korengana na twali somire igo twalo sabanga nyasaye oto chinguru chomo ikoma chenu torende mioyo yaito kubwa kende yonsi asengencho aiga no chinsoko chubugi machikorwa korwanja kwa somo tegereri no motengari tutulia uri bakubetambe twasabira sirira Yesu Kristo motoria amen.